Alay matabal. Ali. Something. Okay. Yun yung pare. Yan. Okay. Maka-live tayo yan. Live yan. Live yan. Live yan. Ikaw na pare magsalita. On my behalf. Ano yung sabihin mo? Ali pare, biyasa magsalita eh. Ali, masaya ta kanyang pare. Okay yan. Asa abe-abe. Oh, kami. Kakalakod. Baron. Migit ka. Ano? Magsalita. Gagalaw eh. Alam ko pa pa isipin. Para ka pamangan. Yan. Ano yan? Yelo. Nakakaya. May popost na. Ay, hindi pwede post. Bakit ako pwede post? Kasi... Kaya mo na yung kukuha na. Bakit? Awa. Balo mo na kanto. Makanya. Awa. Balo mo naman. Nanyan. Lang.